Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavati. Salavati em selami amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Elhamdulillah. Elhamdulillah, hamdi Allahese subhanehu ve teala kova so ikerela e manušesoro takati, barakerela i jak lesere imanesere. Pa agjaar da, elhamdulillah, rešingjam da eke palo duj trin masek, rešingjam te khuven ko trito serijali, sar so ine najavime, znači, ki reklama. Avdive počminela amenge o serijali palo anav O junakija e islametesere. Amen ki reklama spomningjam deka ka kerel pe lafi taro Ebu Bekr radijallahu anh, ka kerel pe taro Omeri, ka kerel pe taro Osmani em taro Alija ibn Ebu Talib. Ka khuva detalno ko lengoro životo. Ko vreme taro džahilijeti, ko vreme keda prifatinena o islami, ko vreme keda živinena e Resule alejhi selam, o patešesve adala 23 berš e pejgambereja sallallahu alejhi ve sellem. Otkako o Resuli alejhi selam preselinela, lengoro dživdipa, lengiri muka, radost, asajbe, tuga, sa inšallah ka pokušina, duaja ko Allahi te del amen sabr em takati, te šaj da akava serijali te završina le uspešno, sar so završingjam, znači, mo prethodna da duj. Avdive ka kera lafi taro Ebu Bekr. Ebu Bekr, akava i tano lesoro anav? Na. Ebu Bekr tano nadimko olesoro. Oja. Ov isi le baro anav. Ko Arapija tano adava standardno keda kerena lafi nekastar, em keda spomninena lesoro anav, te spomninen lesere dade, lesere parapapo. Pa agjaar da zabeležinela pe deka lesoro anav negde isi le 16 korene isi le. Počmindoj taro Abdullah bin Osman, bin Amer, bin Amar, bin Kab, bin Sad, bin Tejim, em sa agjaar, agjaar, agjaar. Ama o nadimko lesoro tano Ebu Bekr. O Arapija o lafi Bekr koristinena le ko duj načine koristinena le. I kamila. Keda bijanela tikne kamila, to jest maksume te vakerav, em keda adava tikni kamila pijela thud tari daj, o Arapi olake vakerena deka tani Bekr. Znači, tikno dojenče, šaj te vakerel pe, koja koristinela e dajakoro thud. Ama ko panda jekh način spomninena le o Arapi o anav Bekr. Spomninena le sar epiteti nesave manušese, kova i tano odgovorno jekhe familijake, odgovorno jekhe gavese, jekhe plemese, em o Arapi olese vakerena Bekr. Osven so i lesoro nadimko Ebu Bekr, o Ebu Bekr prema o than kaj so živingja, i okolina, prema piro karakteri, prema piro ugled, dostoinstvenost, dobingja but, te vakera, taka narečena nadimkija. Jekh taro adala nadimkija, nane te spomnina len sa, međutim ka spomnina nekobor kola so mange ačhage utisko em pakjava deka tumen da džanen adala nadimkija. Jekh taro adava i tano o nadimko El Atik. El Atik značinela manuš te ovel oslobodime tari džehenemesiri jag. Koj dingja le akava nadimko? Akava nadimko dingja le o Resuli alejhi selam. O Resuli alejhi selam ine le asavko narav keda dikhela ine Ebu Bekre te vakerel lese El Atik. Demek, o tu, e Allahesiro robo kova injan oslobodime tari džehenemesiri jag. Oslobodime injan tari jag. Ili sar so vakerela i Ajša, so prenesinela amenge ko hadisi, deka ka avel, vakeri, mo dad, o Ebu Bekr, ka avel, vakeri, mande. Em keda ka dikhel le, vakeri, ine o Resul alejhi selam, ka vakerel lese: Ebu Bekr, pa ov radosno, tu injan el Atik. Ov radosno, ko bukvalno prevod, ov radosno, pa tu injan e Allahesoro robo kova injan oslobodime tari džehenemesiri jag. El Atik. Ebu Bekresiri daj. Zabeležinela pe ki istorija deka uvek keda avela ine vreme te bijanel ine murše maksimen, sa lakere tikne murša čhave preselinena ine i dojnaja. Ama keda alo vreme, keda bijandilo Ebu Bekr, radijallahu anh, i daj lesiri ine em radosno, ama istovremeno ine em tužno, se darandili te na preselinel ov da i dojnaja. Pa agjaar zabeležinela pe deka otkako bijangja le lesiri daj, lelja Ebu Bekre ko vasta em geli nakori Kjaba. Em obratinela pe Allahesere lafencar: O Allah, oslobodin le taro meriba. A te isto avela, te vakerav jekh bukvalno prevod taro lafi el atak. Oslobodin le taro meriba, em arakh le mange. Em čačutnese, taro sa adala murša čhave, zabeležinela pe deka samo Ebu Bekr radijallahu anh ačhilo dživdo. Dujto nadimko taro Ebu Bekr tano lafi es-Sidik. Akava lafi tano proširime. Amen džanaja deka o Ebu Bekr tano es-Sidik, deka ov i tano o iskreno. Prenesinela pe taro Enes, radijallahu anh. Jekh dive, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem lela Ebu Bekre, lela e Omere te Osmane, em džana ko brdo taro Uhud. Em zabeležinela pe ko hadisi, keda uklinge ko brdo taro ko Uhud, o Uhud počingja te tresinel. Te tresini. Ušel o Resuli alejhi selam, obratinela pe brdose, subhanallah. Obratinela pe brdose lafencar: O Uhud, smirin tu. Smirin tu, Uhud. Upro tute tano o pejgamberi, upro tute tano o es-Sidik, em upro tute tane duj šehidija. Mislinela pe bašo Omeri em Osmani. Keda ka avel vakti te kerel pe olendar lafi, ka haljova sose vakergja o Resuli alejhi selam deka tane duj šehidija. Em čačutnese ule šehidija bašo akava dini. Ko akava hadisi, ki akaja slučka, o Resuli alejhi selam vakergja: Me injum ate, znači, me injum o pejgamberi, em upro tute tano o es-Sidik. Mislinela pe upro Ebu Bekr radijallahu anh. Ali, hajde nesar nešto so i tano poproširime maškar amende. Amen džanaja deka o Allahi subhanehu ve teala dela jekh mudžiza e Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Koja tani adaja mudžiza? Te vazdel le najpaše dži peste. Adava i tano ko islami pendžardo sar nokno putovanje ili Miradž, Isra, sar so i tano narečime ki suretu Isra. Neli, Allahi subhanehu ve teala ki jekh rat vazdingja e pejgambere alejhi selam tari Meka, ingargja le ko Jerusalim, ki Mesdžidul Aksa, em othar ingargja le ko eftato nebesija. Keda irinela pe o Resuli alejhi selam, keda irinela pe, ov akava vakerela le pire krugose taro manuša. Ko adava vreme isto, znači, manuša ine so prifatingje o islami. Em o istoričarija, ulema vakerena deka otkako alo Resuli alejhi selam taro Miradži, em keda počingja te vakerel lenge deka man o Allahi vazdingja ma, ko eftato nebesi vazdingja ma, tegani akava ine jekh iskušenie muslimanenge. Pakjava adala manuša kola so na verujnena upro pejgamberi alejhi selam deka na verujnena. Ama muslimanja kola verujnena upro Resuli alejhi selam, pojavinela pe ko lengoro kalbi šrek, phenena o Arapija, ili te vakera nese tikni sumnja, demek akava adava but duri tano adava tari Meka te džal ko Jerusalim, pa ko eftato nebesja. Znači, hari adava sar somnenie ine len upro peste. Jekh grupa taro sahabija džana ko Ebu Bekr. I vakerena lese: Ebu Bekr, abe sose na kerea te amalea lafi? Vakeri: Sose, so ulo? Pa vakerela deka o Allahi vazdingja le, vakeri, upre o efta nebesija. Ebu Bekr ka vakerel: Koj vakergja tumenge akava? Vakeri: Vakergja amenge lično, vakeri, o pejgamberi. Ebu Bekr ka vakerel: Ako vakergja tumenge o pejgamberi, pa čačutnese, vakeri, deka gelo. I me pakjava, vakeri, upro leste. Me šaj te potvrdinav. Em džanava deka o Allahi objavinela lese objave taro efta nebesija. Sabalea, ama pojavinena pe, to jest objavinena pe lese em palo pladne da. Keda alo akava lafi dži ko Resuli alejhi selam deka o Ebu Bekr taro prvo puti prifatingja akava deka čačutnese ine vazdime, vakergja lese o Resuli alejhi selam: Čačutnese injan o Siddik, čačutnese injan o iskreno. Znači, dikhen, ni hari na sumnongja, te vakerel ama sar šaj, na ine, nego vakergja: Koj vakergja tumenge adava? Vakergja amenge o pejgamberi alejhi selam. Ako ov vakergja, čačutnese tano agjaar, vakeri. I me, vakeri, verujnava ko adava. Muk so verujnava, me potvrdinava da ko adava. La havle ve la kuvvete illa billah. E, adava i tano Siddik. Adava i tano iskreno amal, te vakera le. Keda već spomningjum amal, isi jekh šužo nadimko, kote na o Resul alejhi selam, na, nego kote o Allahi vakerela baše Muhammedesoro sallallahu alejhi ve sellem amal. Džanena kobor i šukar keda isi tu nesavo amal. Pa adale amalea isi tu amalipe, isi tu lafi, muabeti, tuga em radost delinea la lea. Me so vakerava, adava i tano jekh kher. Ako isi tu esavko amal dosti, ov i tano dosti tire kheresoro. Bizi nisavi sumnja. Tiro problemi tano lesoro problemi, lesoro radost tano tiro radost. O Allah ko Kur'ani, ki suretu Teuba vakerela: Em keda tumen, znači obratinela pe e Kurejšijenge, obratinela pe e adala manuša kola kerge zulumi upro pejgamberi alejhi selam. Em olenge obratinela pe keda vakerela lenge: Iako tumen, vakeri, ole na pomožingen, pa me injum adava, vakeri, so pomožingjum le. A tumen, vakeri, prisilingen le, znači zorea, mangle te mudaren le, atentati izvršinen lese, maltretiringe le. Ako dikhaja ko prethodno serijali so kergjam taro lesoro životo lafi, ka dikha sar i muka dikhlja o pejgamberi taro Kurejšija. Indirektno ine prisilime te napuštinel. Osven, znači, prisilime ine te našel o pejgamberi alejhi selam, nikoj na gelo lea, osven akana avela jekh lafi sahibi, lesoro amal, kova na mukhlja le. Ko akava kontekst, vakerela deka o pejgamberi alejhi selam lesoro amal na napuštingja le, nego lea ine celo vreme ine olea. Kol tumenge poznato, keda našena, keda džana ki peštar ko sever, keda avena o Kurejši, o neprijatelja, dži lende, keda darandilo o Ebu Bekr, so vakergja: Ma dara, vakeri. Amen injam duj, vakeri, em o trito tano amencar. A o trito tano Allahi subhanehu ve teala. Verba. Dandibe upro Allahi. O Allahi ko Kur'ani spomninela Ebu Bekre palo anav lesoro amal. Sa o islamska ulema, sa o islamska ulema, ko jednoglasno stavi tano deka akava lafi sahibi tano nadimko, epiteti bašo Ebu Bekr radijallahu anhu. Subhanallah. Te ovel tu amal, em o Allahi te spomnini le tuke. Apsolutno, o imani pharola taro kovlipa hem taro šužipa, te džane deka tu isi to amal, a o Allah džanela so isi ko lesro kalbi. La havle ve la kuvvete illa billah, alijul azim. Keravaja dži ko nadimkja, akala tane nekobor kola so mangljum agjaar te spodelinav len tumenca, pošto čačutnese tane interesna, međutim o Ebu Bekar isi le but deka tano manuš kova so mangela ine i sadaka, dobrodušno manuš. Keren halali. Manuš kova isi le šužo morali, šužo karakteri, sajginela ternen, sajginela phuren. Znači, isi le but, međutim, akala ine mange agjaar te so mangljum te spodelinav len tumenca. Hajde dikha sar izgledinela ine o Ebu Bekar. Keda vakera Ebu Bekar, sigurno avela amenge adaja godi deka ov i tano baro, krupno manuš, deka i tano silno manuš, nesar lesoro anav agjaar te asocirinel keda vakera Ebu Bekar, nešto ko baro. Međutim, ko čačipa tano deka ine učo, ine učo, deka ine učo, ine učo, međutim, na ine krupno sar so ine Omeri radijallahu anh. Omeri ine krupno. Jekh vas obično manušesiro, e Omeresiro ine duj dži ko trin vasta. Agjaar i tano opišime. Međutim, keda kerela pe lafi bašo Ebu Bekar radijallahu anh, ov i tano but slabo. Odobor kaj tano slabo so ko islamska literature ka arakhen o lafi mršav. Odobor kaj tano slabo. Učo, edino manuš maškar Arapja kova ine parne kožaja. Em ine le ternikano muj ine le. Mladeško izgled ine le. Pa duri da zabeležinela pe podocna kava ko lesro phuripa, vakerena: iako phuriljan, vakeri, Ebu Bekr, zadržinjan o šužipa, vakeri, tire ternipasiro. Panda ine le adava šužipa, i crta, simpatija, keda dikhea le, osetinea sar pozitivno energija, ili amen so vakera simpatično manuš ine. Ine le učo čekat, ine le, a taro slabost pa duri lesere jakha da hari batinena ine, em ine hari thulo ine, e akari ko obrazija, ko čhamja ine. Učo, em lesere zglobja dikhena. Em but ine slabo. Kobor ine slabo, odobor kaj ine slabo so duri lesere pantalone našti te phanden pe ine ko lesere kukija te phanden pe. Ako dikhaja ponadari, isi hadise kaj so vakeri o pejgamberi alejhi selam, teško adale manušenge kola oblečinena pumare pače, mislinela pe taro pantaloni ki phuv so oblečinena pe, ka thabljon ko džehenemi. Isi ate jekh hadisi keda o Ebu Bekr šunela akava lafi pa džala tužno. Džala ko Muhammed alejhi selam, vakerela: Ja Resulallah, zar me da ka thabljova, vakeri, ko džehenemi, mire dali pre pače ka thabljon? Vakerela: Na, Ebu Bekr, tu, vakeri, adava na kere le taro oholost. O kontekst taro akava hadisi deka tano ov but slabo. Kobor god te phandel ine pe pantalone, na ine le kukija kaj te ikeren pe o pantalone, pa agjaar da perena ine, em vlečinena ine. Adava ine Ebu Bekr. Adava ine Ebu Bekr. O slabo fizički, a zoralo kalbeja, imaneja. Celo dunjaja te kidel pe o imani olengoro, našti te ramnoni pe imaneja taro Ebu Bekr. Ama inšallah keda ka ava, dopur počingja o serijali, keda ka ava ponadari, znači ka dikha kova savo manuš čačutnese ine o Ebu Bekr. O Ebu Bekr, te dikha lese romnja. Zabeležinela pe ki istorija deka o Ebu Bekr ine le štar romnja. Štar. Em ine le nekobor čhave da. Taro romnja, mora te, ja te irinama hari, samo te dikhav. I prvo romni taro Ebu Bekr pendžardi tani ko islam sar i Kutejla bin Abduluza. Kutejla bin Abduluza. Olatar O Ebu Bekr si le duj maksumija, adava tano Abdullah thaj i Esma. I phureder čhaj Ebu Bekresiri. O islamsko ulema isi len ate duj mišljenja. Jekh mišljenje vakerena deka oj na ine muslimanka, a dodeka o dujto vakerena deka ine. Znači, isi len ihtilafi, so vakerava me, ili te vakerav razilazuvanje ulema bašo pučiba, dali kutela ine muslimanka ili na. Sose o Ebu Bekr olaja živingja, međutim, panda ko vreme pred te prifatinen o islami, znači ko vreme panda taro džahilijeti, makar o Ebu Bekr na ine le sufate taro džahilijeti, međutim, eke adava periodi agjaar i tano narečime, ov tegani razvedingja la, znači mukhlja la. Ali isi le duj maksumija. Zabeležinela pe ki jekh prilika i Kutejla rešinela jekh dive te posetinel pe čhija Esma ki Medina. Zabeležinela pe ki istorija deka lelja poklonja pe čhijake, sar soj kiral, em nekobor litra zejtini, ulje ko adava vreme. Em keda ali dži ko udara tari Esma, i čhaj lakeri pučela, vakeri: Dali tu prifatingjan, vakeri, o islami? Oj vakerela: Na, vakeri. Em zabeležinela pe deka i Esma na mangla te mukel la ko udara, ni pa te lel lakere poklonija, Allahu ekber, ni pa te lel lakere poklonija. I Kutejla na osetingja pe šukar bašo akava, em geli, vakeri, ki Ajša. I vakeri: Ajše, kere Muhammedea lafi. Akava so kerela mange, vakeri, Esma, šukar li tano? Džala i Ajša ko Resuli alejhi selam, em vakerela deka ali Esmakeri i daj tari Meka. Angja lake poklonija da. Ama i Esma na mangla te mukel la, ni pa te lel lakere poklonija. Sebepi akava, o Resuli alejhi selam vakergja: Na, vakeri. Neka mukel la. Slobodno neka mukel la, oj tani lakeri daj. Ko akava momenti o Allahi subhanehu ve teala taro efta nebese objavinela kuransko ajeti, keda vakerela: O Allahi na zabraninela tumenge te keren šukaripa e dale manušenge kola na kerena tumenge zulumi, a ni pa tumenca ratujnena. Eke, o sebepi so ine. I Kutejla ine sebepi, i Esma ine sebepi, o Allahi taro efta nebese te mukel akava ajeti. Znači, o tefsiri kale ajetesiri tano. Znači, o Allah na zabraninela tumenge. O Allah na zabraninela tumenge te keren šukaripa e dale manušenge kola tumenge da kerena šukaripa. Em na kerena tumenge zulumi, šteta, a ni pa objavinena tumenge rat, mariba, borba. Keda šungja akava i Esma, togaš mukhlja pe dija andre. Kova imani? Avdive našti zamislina asavko nešto, međutim, kova tano adava imani. Dujto romni taro Ebu Bekr pendžardi tani ko islam palo anav Ummu Ruman. Koj tani Ummu Ruman? Dali šaj te setinen tumen? Naj te bistren akava. I Ummu Ruman tani dujto romni taro Ebu Bekr, em oj tani i daj tari Ajša radijallahu anhuma, em taro lakoro phral o Abdullah, o Abdurrahman. Znači, Ummu Ruman. Trito romni taro Ebu Bekr pendžardi tani ko islam palo anav Esma bint Umejs. I Esma bint Umejs, oj tani pendžardi ko islami sar prva džuvlja kola kergje hidžra ki Abesinija, lakoro rom tano Džafer bin Ebu Talib. Ov ki bitka taro Mutu preselinela i dujnaja, em oj ačhovela udovica. Otkako ačhili udovica, tegani nudingja nikja i brako Ebu Bekr, za te lel la pod zaštita, em čačutnese em lelja la da. Em što više, i trito romni bijanela lese e čhave Muhammed bin Ebu Bekr. A Muhammed bin Ebu Bekr tano but paše Alijaja radijallahu anhu, inšallah ka objasnina le posle. Znači, bijanela e Muhammede bin Ebu Bekr. O Muhammed bin Ebu Bekr prenesinela but hadisija. But hadisija prenesinela. olestar, to jest prenesinela o Omeri, o Enes, o Ibn Abbas, to jest o Abdullah ibn Abbas, prenesinela but hadisa taro Muhammed bin Ebu Bekr. Štarto romni taro Ebu Bekr tani pendžari ko islam palo anav i Habiba bin Haridža. I Habiba bin Haridža karakteristično olate tano adava so ko phure berša bijanela taro Ebu Bekr e čhija, palo anav Ummu Kulsum. Ummu Kulsum. Za žalosno, o Ebu Bekr na dikhlja la, nego o Ebu Bekr preselinela hem palo izvesno vreme bijangjovela lesiri čhaj i Ummu Kulsum. Hajde dikha, akala tane lese štar romnja. Hajde dikha lesere čhave. Koj ine lesere čhave Ebu Bekresere? O prvo baro čhavo tano Abdurrahman bin Ebu Bekr. O Abdurrahman bin Ebu Bekr ov prifatinela o islami ki bitka taro Hudejbi. Prifatinela. Em ovela predvodniko, ovela delo taro sahabija ovela. Delo taro sahabija. Dujto tano Abdullah bin Ebu Bekr. Koj tano Abdullah bin Ebu Bekr? Dali tumenge nešto poznato akava anav? Hajde te irina amen hari palal. Ked o pejgamberi alejhi selam našela, to jest kerela hidžra Ebu Bekre. Garavena pe ki peštera taro Sevr. Koj anela lengine informacija tari Meka, so planirinena o Kurejšija, deka arakhle manuše te čitinen o tragija? Ov ino Abdullah. Zabeležime tani ki sora deka ov ine le sar stoka, ine le sar bakre nešto ate, em ov džala ine pasinela ine e bakren, palo lengere stupke grankaja kosela ine, ingarela ine lenge thud, em dela ine len informacija. Akava ine o dujto čhavo taro Ebu Bekr, o Abdullah bin Ebu Bekr. Palo adava tano em poznato da. O trito čhavo, spomningjum le o točkani, adava tano Muhammed bin Ebu Bekr. O Muhammed bin Ebu Bekr tano karakteristično so ov bajrola ko krugo e Alijaja radijallahu anh. Em podocno ka dikha deka keda o Alija ibn Ebu Talib ovela halifa, keda ovela, ov lela e Muhammede bin Ebu Bekr, em bičhalela le te ovel namestniko, te vakerav sar zameniko tari halifa, te ovel ko Misir, ko Egipet. Em adari em isto mudarena le da. O životo taro sahabi ovela hari, sa i tano nekako žalno kraj isi len. Problemi, ali so više ka dža ko serijali, više ka haljova nesave bukja. Štarto maksum ili štarto čhaj taro Ebu Bekr tani pendžardi i Esma. Esma bint Ebu Bekr. Esma. Sar te objasnina tumenge Esma? Karakteristično tano late. Ove, karakteristično tano late so keda kerela hidžra o pejgamberi alejhi selam taro Ebu Bekr. Osven o Abdullah so ingarela ine haberija, i Esma ingarela ine lenge da em garavindoj hrana, hajbase da. Odobor kaj ingarela ine pharipa ko pire vasta so na ine kaderi te ingarel i hrana. Pa lela te pharavel taro piro fustani, te pharavel duj kotora. Akana tumenge poznato kasa kerela pe lafi, oja. Lela, pharavela duj kotora em phandela i hrana, em phandela upro piro pojasi. Keda dikhlja la o Resuli alejhi selam, vakergja: Oj tani vlasniko e duje kotorengoro. Ili gazdarica e duje kotorengoro, ko bukvalno prevod. Džanena, neso puti kobor manuš mangela te prevedinel nesave lafija, čorori amari čhib, za nesave lafija te šaj te prevedina len, pa ja laja len te vakera ki bukvalno smisla i vlasnica, i gazdarica, o sopstveniko e duje kotorengoro. Tari Esma, interesno tano jekh fakti deka oj živinela 100 berš. Oje. 100 berš zabeležimela ki istorija deka živinela. Za 100 berš nikad na bistergja nesavi buti, znači inela but šužo pamćenje inela, hem nikad dant taro muj na ikalgja. Nikad. Znači, odobor kaj ine sasti. Olatar, tari Esma prenesinela pe deka negde 56 hadise deka prenesinela. Živinela 70, to jest preselinela 73-to berš pali hidžra, a živinela 100 berš. 56 hadisija. Neko ka vakerel: Pa dobro, adava hari, oja, hari tano, međutim, ko adava vreme dodeka na ine o hadisija kidime sa ko jekh than, adava ine but hadisija ine, 56 hadisija te džanel len, i adava taro prvo vas, taro prvo sened, direktno taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Pandžto maksum ili pandžto čhaj tani i Ajša radijallahu anhuma. Tari Ajša, so bi kera ine nešto tari Ajša lafi za nešto te ačhol tumenge. Najangleder keda kerela pe tari Ajša lafi, mora te molina Allahe subhanehu ve teala te cidel svako fitna, svako šejtansko misla koja čhivela e manušese ko kana ili pa ko kalbi. I Ajša tani i čhaj taro Ebu Bekr, oj tani istovremeno em romni da taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. I istorija zabeležinela pe ko verodostojna predaja deka ko 6 berš mangljargja la o pejgamberi alejhi selam, ko 9 berš lelja la peste khere. A o pejgamberi alejhi selam negde ine okolu 50 godini. Džanava deka akava fakti tano pharo te šunen le. Me da akava anglo 25 berš keda sikljum o islami, mange da ine but pharo. Trebingjum te bešav mire hodžaja tegani, o Nuh Hasani, eke selami dži lese, te bešav em te šaj te opišinel mange istorija tari Ajša, koj tani, soj tani. Em verujnen ma deka šaj slobodno te kerav olatar lafi, pa so džana, hajde ma te pritnav jekh dive, ama duj, trin dži ko 4 sate šaj slobodno te kerav tari Ajša lafi. Odobor khaso istražingjum akaja tema. Normalno, akana isi amen argeberada argumente deka nane 6 em 9, nego tano 16 em 19 berš, međutim, Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, sar so zabeležime ki Buhari em ko Muslim deka ko 6 berš o Resuli alejhi selam mangljargja la, ko 9 berš kergja la. Prvenstveno, na sminena te čhiven nisavi sumnja upro tumende deka o Resuli alejhi selam ine, neuzubillah, deka mangla te maltretirinel džuvlen ili deka mangla te maltretirinel maksimen. Sar so isi propaganda upro lese, neuzubillah. Mora te razmisla deka o Resuli alejhi selam živinela ko jekh than kote svako mangla te lel pire čhija olese. Ama o Resuli alejhi selam na mangla. Sa lesere romnja, zabeležinela pe ki istorija deka o Resuli alejhi selam ine negde 13 romnja. Sa lesere 13, taro 13, 12 romnja ine sa udovice ine. Udovice, phure ine, ili ka arakhel ine len. Zabeležinela pe ki istorija deka dujen samo arakhla len, ni na sukja da olenca. Ako dikhaja lesero životopis, ko lesero vreme sar terno, lesere amala, lesero krugo taro manuša, džana ine palo džuvlja, džana ine palo alkohol, kocka, strelice. O Resuli alejhi selam na ine le nisavo interes bašo sa adava. Znači, mora te dikha i pozadina lesiri. O pejgamberi alejhi selam živinela negde 20, 25 berš živinela pi prvone romnjaja, e Hatidžaja. Apsolutno nisavo, i adava udovica da lelja le. 15 berš ine pobari olestar. Apsolutno, znači, nisavo interes o Resuli alejhi selam na pokažingja sar so predstavinela pe avdive. Ednostavno mora te haljova deka olese ine nudime. Nudime ine ili Ajša, ili panda jekh Sevda, mislinava deka ine lakoro anav. I ov odberinela e Ajša. Međutim, mora te džanel pe deka lesere najbare dušmanja da ko adava vreme so ine o Kurešija. But kritikujngje le za sa, ama nikad na kritikujngje le so lelja e Ajša. Pošto i kultura ko adava vreme, ko adava vakti, tradicionalno lende adava ine normalno. Em što više, i Ajša zabeležime deka ine krupno, bari džuvli. Na ličinela ine sar akana amen so predstavinaja 6 berš, 50 berš, apsolutno na, apsolutno. Nego oj već ko 9 berš već ine la piro ciklus. Šerijatski oj ine zrelo džuvli ine. Ine zrelo džuvli ine. E dalje, džanena, šaj te kerav olatar but lafi, em celo serijali te džal mange samo tari Ajša, međutim, manga ko kratka crte. Adava i tano jekh nikjaj, kote jekh delo taro ulema vakerena, adava i tano objava e Muhammedese alejhi selam. So Resuli alejhi selam lese ine indirektno vakerdo te lel e Ajša. Znači, adalese jekh delo taro istoričarija. Isi len jekh šužo lafi, vakerena: šukilo kalemi pišindoj, za da manuše nekako te razubedine deka akava čini na ine greška. Naprotiv, palo preseliba o pejgamberi alejhi selam i Ajša ine, sar so narečime ki literatura, učitelka bašo dini. Em ako dikhaja o fik, ako dikhaja o predmet ko islami o fik, više taro 80 i navares posto odgovore dobinena len tari Ajša. E adalese mange tano but pharo keda šunava deka nekoj kritikujnela, ama sose Ajša džanela sar o pejgamberi alejhi selam na angilo, sar o pejgamberi akava, alo, pa lesiri romni tani adava. Oj čhorela lese pani. Em nikoj našti avdive pošukar te džanel pe rome, osven tari romni. Apsolutno. I adalese sa so avela amenge pobaro delo taro fik, taro fikska prašanja, osobeno tari čistokja, taro tahare, taro nedžes, avela amenge olatar, oj objasningja adava e džuvlenge, em o džuvlja adava prenesingje len pumare romenge. E adalese apsolutno nisavi sumnja ma te ovel tu. Isi but te kerel pe lafi, međutim, jekh sar so vakergja jekh ulema, adava i tano objava e pejgamberese alejhi selam, o nikjaj e Ajšaja. Se palo lesoro preseliba, i Ajša ikerela akava din, ikerela le, džandipnaja em širinela le. Olatar i zabeležime, samo tari Ajša, deka prenesinela hadisija taro pejgamberi alejhi selam, ko prvo lanco, ko prvo sened, okolu 2210 hadisa prenesinela pe. Samo i Buharija, taj o Muslim, palo lengere kriterium, isi len zajedničko negde okolu 174 hadisa. Koja? 174 hadisa samo i Buharija taj o Muslim isi len zajedničko tari Ajša, plus i Buharija isi la 56 hadisija tari Ajša, a dodeka o Muslim isi le plus 69 hadisija tari Ajša palo lengoro kriterium. Znači, negde plus minus 2500 hadisija prenesinela samo i Ajša. O pobaro delo tano taro fikska prašanja. Kova avdive amen adava upotrebinaja le. Ali hajr, inšallah. Džaja ko sledećo maksumi taro Ebu Bekr. Pendžardi palo anav Umu Kulsum bin Ebu Bekr. Umu Kulsum. O točka ni spomningjam. Pred, to jest na pred, nego već nasvalilo o Ebu Bekr, pred te preselinel i dunjaja, vikinela pe čhija e Ajša. Em vakerela: Ajše, mi čhaj, akala tane tire duj phrala, em akala tane duj tire phenja. I Ajša dikhela em vakerela: Mo dad vakeri, me es ma pendžarava la, a koj tani, vakeri, i dujto phen? Ka vakerel: Oj tani ko vogi, vakeri, ki Habiba. Ko vogi late. Em akana setingjum ma deka trebela te bijangjol. Pošto sako nasvalipa ili pharipa, agonija taro meriba ine le o Ebu Bekr, kote bistrela da ine. Pa vakergja: Akana setingjum ma deka trebela te bijangjovel. Em čačutnese zabeležinela pe otkako ka merela o Ebu Bekr, tegani, znači, bijangjovela lesiri čhaj, bijangjola i Umu Kulsum, koja podocna oj ovela romni taro Talha bin Ubejdullah. Sa i adava nekako povrzime ko krugo taro najšuže sahabija, najšuže familija, Allahu alem, subhanallah. Interesno tari Ebu Bekresiri familija tano adava so mora te vakerel pe deka ov i tano edino kher ko adava vreme. Kova štar generacije olestar iklon em ola tane sabene sahabija, kola dikhle, bešle pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. La havle ve la kuvvete. I prvo, i edino kher Ebu Bekresoro. I adalese akava kher i tano pendžardo sar o kher e imanesiro. Apsolutno sabene ine muslimanja. Sa o štar generacije so avena tane muslimanja. Tane sahabija. Lesoro dad, taro Ebu Bekr. Lesoro nadimko tano Ebu Kuhafa. Ko phuripa, otkako oslobodinela pe i Meka, pazinen akana, otkako oslobodinela pe i Meka, rešinela te prifatinel o islami. Keda šungja o O Ebu Bekr radungja pe ko adava. Ačhila vakergja lese, o Resuli alejhi selam ki jekh prilika vakergja lese, vakeri: Ebu Bekr, to dad ka ovel, vakeri, muslimani. Ama Ebu Bekr lese akava ine nekako sar nevozmožno, pošto i familija ine but, valja, kureško familija, poznato Kurešije tane ola, ugledna manuša. Međutim, keda phurilo lesro dad, keda oslobodingja pe i Meka, lesro dad mangela te vakeri o šehadet. So kergja? Keda šungja Ebu Bekr, lela pe dade Ebu Kuhafa, em ingari le ko Resuli alejhi selam. Keda ingargja le ko Resuli alejhi selam, vakergja: O Muhammed, eke mo dad mangela te posvedočinel o šehadet, em te del tu prisega, bejati, zakletva. O Resuli alejhi selam ka vakerel pa Ebu Bekr, pa me bi avava ine, vakeri, leste, vakeri. Sose injam phure manuše? Ka vakerel Ebu Bekr: Na, vakeri. Popričitano, vakeri, me em ov, vakeri, te ava, vakeri, tute, nego tu, vakeri, te ave, vakeri, oleste. La havle ve la kuvvete illa billah. Kova ponašaj, kova ahlako. Em zabeležinela pe deka lesro dad vakerela o šehadet, vakerela o šehadet, dela zakletva bašo pokornost, em pošto ine le parni brada, parne bala, o Resuli alejhi selam ka vakerel: Farbinen lesere bala te lesiri brada knaja. Sose Ebu Bekr da ine le nekobor parne bala em ko šero, em ki brada da, pa olese da vakerela ine o pejgamberi alejhi selam: Farbin, em ola farbinena ine pumare bala, em pumari brada knaja. Hajde te dikha nesave osobine. Te dikha nesave osobine taro Ebu Bekr, za da ma te ovel but baro akava prvo delo. O Ebu Bekr, ko vreme taro džahilijeti, ov ine jekh taro najugledno manuš, sose lesiri familija tano o Kurejšija. A o Kurejšija ine len o ključe tari Kjaba. O ključe ine len taro Zemzem. O bajrako e trgovijakoro, e verakoro, lende ine ko vasta. Maškaro lende ine plemina kola dodžakerena ine hadžijen, kola parvarena ine hadžijen, kola dena ine pani, kola phravena ine udara. Znači, svako lendoro pleme ine len ponesi funkcija. O Ebu Bekr avela taro Kurejšija, ama taro jekh pleme, ili te vakera podpleme, Tejim vikinela pe. Em o Ebu Bekr ate dobingja but baro morali, anav maškaro ola. Znači, na ine astali, kaj so na ine gozbe, ma te učestvujnel ine o Ebu Bekr. Ov ine, lesoro pleme ine zadužime baši krvarina em otkup. Ako, na primer, duj pleminja na haljovena ine pe, ov khuvela ine maškaral. Ako khuvgja ov maškaral, o samo to lesoro pojaviba rešinela ine o problemi. Adava ine Ebu Bekr. Rešinela ine o problemi. Keda kerela pe taro Ebu Bekr lafi ko vreme taro džahilijeti, mora te spomnini pe jekh fakti deka ov i tano manuš kova nikogaš na pilja alkohol. Oje, šukar šungjen. Nikogaš na čhigja alkohol, em iako ko adava vreme o alkohol ine ekstremno proširime, ekstremno ine proširime ko vreme taro džahilijeti. Nikogaš o Ebu Bekr na čhigja alkohol ko muj. Phirela jekh dive o Ebu Bekr ko mekanska ulice. Em dikhela jekh mato manuš, grči mato. Sar kergja, vakeri, izmeti, em lelja, vakeri, po izmeti. Em mangla, vakeri, te lel, vakeri, te čhivel ko muj. Em dobližingja, vakeri, po izmeti, vakeri, dži ko muj, ama khanla lese but, em, vakeri, frdingja. Keda dikhlja o Ebu Bekr, radijallahu anh, znači, kera lafi ko vreme taro džahilijeti, vakergja, iako tano, vakeri, mato, ama, vakeri, osetingja, vakeri, so i pislako. Džanela so i pislako. A tari iklilo nesave romane lafija, međutim, hajr. Znači, iako tano mato, kao na džanela ništo so kerela, ama keda avela dži ko pislako, džanela tačno soj tano adava. I vakergja, akava tano but lošno osobina. Em nikogaš, nikogaš na čhigja alkohol. Pa duri da nese sahabija. Znači, o alkohol avela podocna, avela ko trin etape, keda avela već harami, na avela taro jekh puti. Ko adava vreme o sahabija keda pijena ine, da vakerav mol keda pijena ine, ka džana ine, ka podivinen ine Ebu Bekra, sose na pija? Ov ka vakerel: Euzu billahi. Allah te zaštitinel. Ama sose, vakeri, na pija, vakeri? Ka vakerel: Euzu billahi. Insistiringje duj trin puti. Sa dok na vakergja lenge: Na pijava alkohol sebepi jekhe bukjake. Mangava te arakhav mo ugled em mo čas. A manuš kova so pijela alkohol, ov našalela po ugled em našalela po čast. O, subhanallah, kola lafija. Kola pharipe taro lafija tane akala. Em keda izvestingje da e Resule alejhi selam so vakergja o Ebu Bekr, ov samo vakergja, o Ebu Bekr vakergja o čačipa. Akaja tani jekh taro osobine taro vreme taro džahilijeti so kova mangljum te spodelinav tumencar. Em dujto tano, ov ine manuš kova nikad, znači nikogaš ili nikad na verujngja ko kipija. Iako lesiri familija arakhena ine kipen, kerena ine, gradinena ine kipen. Ma nikad. Što više lesoro dad ki jekh prilika, o Ebu Kuhafa, lelja le, ingergja le ki jekh odaja, ki jekh soba, kaj so ine samo kipija. I vakergja: Te ka beše, vakeri, molin tu, vakeri, sa so mange, vakeri, ola ka den tut. I Ebu Bekr sar poterno vakerela: Injum ine but bukhalo, i aljum, vakeri, dži ko adava kipi, vakerava, bukhalo injum. Hajde, de ma te hav. Ama o kipi, vakeri, ništo na odgovoringja. Pa palem vakergjum lese: Abe, bukhalo injum. De ma te hav, čalar ma, vakeri. Na injum čalo. Ali o kipi palem ništo na odgovoringja. Em lelja Ebu Bekr jekh bar, em počmingja te khuvel, te phagel le, pa agjaar da akava kipi pelo, vakeri, moja natele. Phralalen, verujnava deka šaj hari tano podugačko o prvo serijali, međutim, mora te ačhova te produžinaja, o serijali tano but baro. Kobor god te mangav te skratinav le, našti, pherdo informacija, mangava te spodelinav le, mangava te dav tumen adava, međutim, mora sabri da te kera, inšallah. Molinava Allah subhanehu ve teala lesere najšuže anavenca te del amen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Ako nešto grešingjam, Allahi neka oprostini amenge. Te zasvrstini amen ko akava dini, te del amen hajrlime familija, porodi kova ka andinel e Allahe subhanehu ve teala, ka sledinel o stupke taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Sa kalbestar, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.